Wafia ne fiafi tulai pasanga I mole pasanga pitole I face to face mole lava yo le a ta email sa ole au na le tua glory Awa whapea lava o na alofa mai o le atua lalangi. Wa iau ina mai ailo na tali e to tasi. Ina ia le whano se tasi e whatutua ia te ia. Ia maua ia le ola e whaavau. Awa o lato uma e ni tali o ia. Whatutua lo na suafa. Ia vatu iai o le manuia. Ta ua ai la tau o le whanau o le atua. Wau nei o le ala. O le upumoni ma le ola. E le ai lava se tasi aru atu i te maa. Pe ale ui mai a tea. Aua le atu vale o tau loto. Patuatua ele atua. Patuatua mai fo ia tea. Awa tele mea no fai o tau ma o tau lo tama. Ana fai ele ai. O walu e sauni se mea no fai o tau. A fai o te alu e sauni se mea no fai o tau. O te toe sau. Ina iai o tau le me iai. Lord. Yes. O ia na umaya. O ia fo ina te ave seina. Ia wha manuhina le suafa o iova. Leo tie. Feo iai lo tui. Tuunga maue. Feo iai lo manu malo. Awa ua tatou manu malo ai ai. I mea umalama. Ona o ia na alofa mai a te oe maa. Wa o mauti noa. E le mawhaia e le oti po le ola. A ngelu po ali. Ma walunga po le loto. I mea i nei ona po mea a tali. E le ai lava se mea e whate e se ina ai tātou. I le alofa o le atua. E ala ia ke riso Yesu. O te loto ina ia o tau iloa le au soe. I le mata upu i o mamoe. Nena i o tau whanoa noa pe o isi i le ai so la tau whamoe moe. Awa a whai tātou te tonu na maliu Yesu ma toi tū mai. E whapea foi. O na au mai a e o oti. O ia Yesu. A tau te whai atu foi le nei mea ia te utou.
ile afionga le li. O i tātou e ola matoe pe afio mai le li. Tātou te le mua i e oti. I e o momoe. Wa afio ifo na le langi le li lava ma le alanga ma le leo le angirusili ma le pua le atua. I mua foi ona tu e tu. O e oti. O i a Keriso. Amanuia le tua. Lord. Ia le amanoa lea mo i lātou. O ia ini a lātou teu. Ia ngai mai. Lātou e kālesia. Taimine ai. Toso atu ai lo loto i lo tama o i langi. Oe lea e. Oe tula i whae loa lo lumo le atua. Ia oa ngai mai ia. La tau ma mea lofa lea fiafia le teu. Unga la au ma ie. Ia taimi lea so ta iai oi le ligi o le la tatou anga i tapua i le tua. Palata lata iai, so iai. Lord, hallelujah. Bila
sila nei.
Talo. O lava le atua. O mātou poto ai le fiafi le nei. Pāwhitai tele lo wanga le lei ma lo walofa. Tai mai le soifua o au auna. Lau au whainga luenga. Ia ai maise o a inga ngalua. Pāpea ta maali i ma whaila unga. Una o le atunuu. Whalitua matausi. Sa o ao, sa o ta maita. Tupulanga talavou. Tama mateine. Se ia o lava i whana witi. O e lava le atua na whaia i mātou. Whai mātou mō oe. O mātou o mai le atua le lea fiafi. Mātou te tāpua i atu i ate oe. Ma mātou vivi i atu i ate oe. A wā oe lava e tatau i ai le vi inga. Mātou te avatu fōi se wha a whananga. I lau au auna i a Moapi. Le nofo a alo. Pāpea le a inga. Ai mai se fōi. O lau au auna i a Mālie, whapea le ainga. O e ua whaavau ma whaanonoa, o na o lau wala au i lau au auna i a Whalia. Talitonu la leia fiafi. O le ngaluenga mana alo wanganga pa ia. O le ama whai. Ona wha ma whana ina ai o loto wha vau. Ma loto wha nonoa. Wā o lau au auna. Ta e wha au wina. Sa mātou ngā lulu e whatas. Sa whesoa soani lau ngā luenga le atua. Sa whaia lo whina ngalo e tusa o lau wala au. A lewa e wala au mai. Nai lava so mātou loto e whai. Pule lava oe le atua. Wā oe o le pule ao mea uma. Na mātou o mai leia fiafi. Te wha manu ma vivi a te oe. Wha pe atu le neia fiafi e pa ia lava oe le alii le atua. O le soifua o lo ola lava oe. O le a e toi a fio mai. Talitonu. Le mana o lo wanganga wa pai atu. Ye o tangi mai ala i seo mātou atunu o Samoa. Amerika, Australia. Le atunu nei o New Zealand o mātou au mawai. O au e mawhanoa noa o na lau wala au. Talitonu o lo pai atu i ai lo wanganga. Mawhatoa file muina o lato loto lau. Whawhetai o na le toa whine muolo wanganga i to tonu i ai mātou. Ua whaingo whia i ai mātou mea uma. A wawa mātou i loa o le oti o le tangata. O le manuia lea.
a le ola o le tangata wa ia te oe ke riso Yesu lea. Po ia te oe le vi inga o mea uma o le amato whaia le lea fiafi. Ia whaia lava i le whasi no ngā loa nganga pa ia ma lo mana. Taimi mātou whaalongo i lau a fionga whaauina. Wheta lai mai oe le atua whaau lau a wauna. Ai whaalongo longo atu lau whanau le lea fiafi. I le whaalongo le pocho e whaalongo mawhai. Wa whaatino lau wheta lai mai. I o le talo e ala ia Yesu Keriso. Ma mātou wali ma le mātou whaola. O le wala au atu ai. Amene. Glory. Ia whapaleina, ia whaneuma, o lau whaiva, anganga uma, ia nganga, ia vinga.
Hallelujah. Pai santala e lo tamao e langi so ai. Oh, hallelujah. Glory. Hallelujah. Praise your holy name, Jesus. Hallelujah. Go up to the Father. Oh, hallelujah. Yes, Jesus. Mato te
Ia uwhainga ruenga tutofia le atua. Oe kale sia e fia. Tamati na uso matua whawhine. Tupulanga i tama matene se yo i whanau. Pata alofa tufoi a ina i tolu. Na ina i pasukto uta. Na ina i whanga. Male a ina i whane la tai. Ole Paulo. Whapitoan whata alofa. Sunga le whaiega malia po le toia ina po i le ngā luenga le atua. Ia moapi ma le nofo a alo. Ai mai se lava i sunga i whawhengainga. E le tau mo fie. E le whai mo fie. Ai tātou te tutu le upo le atua. Ele ai se mea e whaingata i le atua. O mea e le mawhaia e tangata. A o mea ia e whaingofia i le atua. Whata alofa atu ai. I le nei afi afi. Whata alofa whapitopoi. I le susunga i le whaia oma i a se rafi. Male falitua male nofo alo. Mole susunga le whaia oma wata pena mai. Mole umpu whamafa na whana le atua le apiatu le. Whaaloto tele wai tātou. Ina ia tātou roto te tele i le ri. Male malosi o lona mana. Awa au tātou male tua. Ai se tasi whasama tau mai. Tau e oma. Wharo longo i tātou. Ai mai le tua i Arabia. Palau mai a tau. O nau tau i a tua i nei a tau. O whahali a tua a tau. Me te tele. Male whangata. O mea tele i loa ina. Glory. Hallelujah. Sauli lo loto. Ole ae whafonga mai whalongo. Feta lai mai le ngano le tua le ia whiafu. Nātu le anoa. Ole sunga i a wamna le tua. Ole upo le tua le ia whiafu. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Tato wala ilalo whaftai.
E mua ono fa felo yantu ile pa ia ma lunga o le tatou mafutanga o se sao ile fale nei ile nei fo ia fiafi ile swafa manu malo Yesu le Nasareta o te fa felo ia I sunga ile taitai ia mai se fo ia le faltua tai nane fo ia le no fo fa fe ngainga u mafayon tatou ia I fatasi la lo le malu le nei po ia vi ia le li mai fa felo ia tu ile swafa manu malo Yesu mamoli atu ai ma le fa malo le tawivi e mai se foi o le fenga ia I masauninga tau le malo le atu ile nei aso natu alu ma le mana saunoanga ma tulenga mai le langi na ia fa malo sia tangata o le malo le atua. Praise the Lord. Fa felo I foi le loloa ma le paia ma walunga o le tatou mafutanga ile nei fiafi ile swafa lava le tasi o ia na saunoa fai mai o te atiae lau e kalesia I lunga o le nei papa e le mawhai e fai totoa o se oli ona manu malo iai I ia le li o tatou maua nei awa noa a o se lao se o tatou whalongolongo ai feta lai le upu o le atua mo I tatou le pol nei ele ngalo se whawhailoa I le sunga ia moapi ia mai se o le whanau ma le ainga no te whawauwau whawhailoa I foi le sunga I le whawhengainga ia ona ua whamana waina I le atua ngā luenga si ona whalitua sa la waalua I le ngā luenga ia ai le aise mea tātou te loto vai ai I whengainga tuai na I loa maono mai maaliali mai ai le matui tui o loti le o ono le ipu e inu ngata ina ua longo tala le tupu o tawita na tangi ai ma whapea na upu e ua mali liutoa ua mau ai au penga o le taua. Praise the Lord. Ai whaftai le tua ina ua malama le tae ao le whenga inga fau le lava e tu le fasilia le apostolo Paulo I le oti le otie o feo iailo tui le tunga maue o feo iailo manu malo e whawhetai lava I le atua o le na au mai o le manu malo e ala I lo tatou o li o Yesu Keriso. Praise the Lord. Ia sau noa fo I tatou o li whaola I ana whetalainga mana o onga fa pea tangata soifua ele manuia tangata whanoa noa a. Tala Yesu fai mai e manuia amu ia le whanoa noa awa e whamawhana whanaina I latou. Te loo le aso lava na a mia ai e le atua le soifua o le tina po le tua fine po le whalitua ia o le aso lava lea na o mai ai fe autustusia a o talo talonga o le au paia ina ia iai le whananga le atua I le sunga I whawhengainga e meise a inga na lua. Ia, paia o Samoa, o lio le au le tau mwhai e sofa le mafua I le pole nei, ai tau ina ia anga le lei mai le fina ngalo paia o le atua, whamalama ina o tātou tangata e ala ila na upu. Praise the Lord. Ia, naua o lo ingoa o nei te wa fsiringi a o lo ingoa se Rafi e fa nu fa o tu malo o te sau mai le fale lua I fanga loa sau anom sabtel te sau mai vai fale alili o te sau fo I vai I sa fata o te sau mai fo I fale asiu ia ana. Praise the Lord. E le leva ona whatuina le ngā luenga ma ngā lue ei ma le tina ma le whanau ia so se mea lava e whaavai le whalinga e le iai se tali tonunga e alu muta awa a whaali lo e le tua se vaainga ia te oe mai tatou uma o ina tatou te a ngai iai ma whaatino le fina ngalo atofa o le atua mo I tatou e o masani na matu le avea I o te launga le kampai o leo whate ia I lo sau
O lea e iai ia le wala au pa ia le atua i so tatou ainga. Ai masani a tatou i upu. E le to e langona e le tina, e le to e langona e le falitua, e le to e langona e le tua fafine. Upu nei malaunga nei tatou te launga ina. A o i la tau o lo totoe, la tau o lo whaauau le ngā luenga, o i la tau nae mai ei le upo le tua, ina ia tapua e wha mawhanwhana, wha malusia, a ua le fina ngalo a tofa o le tua i lalangi. Praise the Lord. O masani foi lai mei o campaign. E sa o ile silo matua e le san tu spaia. Awa foi le sa o matamata i silva mpesi faitanga. Praise the Lord. Ia le alea faina pe ale au maia lau tusi bol nei. Ale ala tango e fai tau la wau mau po le foi upu a mai le tua e fa malosi e le tatou a inga. Ma au mai e se fa mawhanawhananga i le tatou maftanga e me se lava ia inga na lua. Ono le wala au pa ia le tua. O le tusi na tusi mai e le apostolo Paulo. I te tonu o le fai pui pui. E ave ia Timoteo. A o iai i te tonu le kalesia i Efeso. O le tusi na ave ia Efeso, o le tusi na ave ia Filipi, o le tusi na ave ia Kolose, o le tusi na ave i tama o Filemoni, o tusi ia na tusia mai e le apostolo Paulo i tono e fai pui pui. E au mai ai fe au, o le tangata lai nonoti, tangata i pese i o lai whano noa, ai au mai ai fe au e whaaloto tele, e tangata lai whafo mai. Praise the Lord. Tusi e Efeso o lona mta upo e 5. E nao le lua lava fue upo o te fia whaonga ina i le bol nei. O le tusi e Efeso e o lona mafuanga ma le whapongai. It aimed to unify the Jewish and Gentile believers in Christ and equip them to stand firm against spiritual opposition. O le tusi na au mai e ave o le ekalesia, ina ia mawhai ai o na maua le loto e tasi o le tangata i utaia, ma le tangata o nu ese o i la tau e o talitonu i le maliu o Yesu, ma o mai ai e whaasanga i le tua, ma au mai i le tua mea tau taua. O tangata na ave i le tusi. Ese unga o lato talitonunga o tangata ese mea e o mai ai. Ai wa vea tusinga le apostolo Paulo ina ia launga tasia lo lato fina ngalo i le whiau male ngā luenga le li. Le galesian fatuhina le fatau tisi una lava o le malanga lo na lua le apostolo Paulo. O na alu leo le apostolo ai tuu iai leo ngā li leo Aquila Priscilla la taute a o ina le kalesia i le finangalo le atua. Toi foi mai le apostolo i lana malanga lona tolu. Ona nofo ai le i o le tasi leo e kalesia na fatuina e le apostolo. Na umi se taimi o iai le apostolo i le tau o ina o le afionga le atua. Praise the Lord. Ai tato o ile tusi faitau po le tusi atoa a Efeso. O le mata upu mua o lo talanoa ai le apostolo Paulo i le manuia o le au filifilia le atua. Lea e ta otol tina i lumanei. O le na filifilia e le atua. Fa au saunoanga le apostolo Paulo fai mai o lo uola o lo i a ao keriso a o lo uoti o lo manuia. Praise the Lord. Nofo nei o vai atu i le ngā solo mai o. O nei tina e a mai o lata uofu alofa. O isi e loi mata. O isi o iai li loto whāvau vau. Masalo ai o iai nisi i nei maftanga i mana na o e toi whātu mai whālia. Praise the Lord. Ai a whai wa iai whālia i a ao le atua. A whai wa iai whālia i le mea o tau fetuli ma tau sinio iai le e kalesia le atua. Au mawau a toi whai ia le Yesu ia whālia. Sau ia i toi fo i la lo langa lai fetagisi stou a inga ma misia mai oi. E te lor tali e whālia e whai a Yesu. De ai. Te le toi fia alu i la lo. Praise the Lord.
Awa o lo oti o lo manuia o talanoa le apostolo Paulo i le mtaupu mua le tusi na ave ya Efeso. O tangata filifilia i le atua e manuia. Lua e talanoa i le whaolaina o le tangata nai le angsala. Tolu e talanoa i le alofa tu noa o le atua e ave i tangata whapaupau. Fa o upu apu ai ese le apostolo. Limana maleono. O a mio e tatauna mio ai le whanau i matua. Ma mionga e tatauna mio ai au na i o lato matai. Al pola nei o filifilia le mta upu e lima. E au mai aisi na sa vali mo le tatou a inga i le pole nei. O le mta upu e lima o lana foi upu es fulma le ono. Ma le foi upu es fulma le fitu. O te fia faita wina e whapea. Ia whaonga ina e o tau asol nei o langa. Awa o ona po nei waleanga. O le nei, awa nei whavalea o tau, a ia o tau i loa le fina ngalo le li. Praise the Lord. A whaise au tu e au i aila ngona o le pole nei e momoli mai eise sa vali, whaamalosi, whaamalaen au, whaamawhanawhana. Whaaloto tele i le tatou a inga, e whaaupuina whapea, making the most of every opportunity. Redeeming the time. Why? Because the days are evil. Praise the Lord. Olo e soifua ma o wola i le si ui o le ka lena a le atua i ana fuafuanga i le lalulangi. Fai mai le apostolo Paulo i lana tusi na ave ia Timoteo a waso a mulie o mai ai aso whaingata. Ai lau mai mea whaingata, o le tangata ua alofa ia te ia. O le tangata ua le mata a inga, o le tamai titi ma le teine ua le whaalongo i matua. O tangata ua mua o na pupua o lato mawhauwhau, i tala o le vavau ma tala tu ue le aisa winga. Ai ua whaatua nai le upu o le atua. Le winga na o soifuanga i ona pōl nei. A o le au ngani mai le a fionga le atua. Whao ngā tatau le awanoa. Whao ngā tatau le taimi. Toi whaola le taimi, toi fuatai le taimi. Toi whaola mai. Ai sea, o e soifua ma o uola. I aso whaingata. Praise the Lord. A tau le upu ivo. Mawe ana toi alu le mawhauwhau i le ngā luenga ti apolo le whainei. O ilon mafu angana ma le pelepe o a inga ma le pelepe o whainga go ma le pelepe o e kalesia le iei le vau au na le atua ma le kalesia ma au na le atua ma le sia au na le atua o le ngā luenga na ti apolo le whai. A fai e moni upu tustusia i le tusia i opu. E fai le fono le atua malan whanau a nofo tuai satani. Praise the Lord. O ina e au mai ai le savali mo i tātou. O mea uma o lo tutupu i le lalolangi nei. O le manaonga leo satani ina ia aua nei toi eise mea i le lei. E whaasanga tau i le fina ngalo a tofa o le atua i lana e kalesia. Praise the Lord. Ole autu whao ngā te tau le awanoa. I le ngana whapertania e liliu mai ma au mai le ngana e leni na tusia ai e le apostolo le tusi ma ave. E whai mai, redeeming the time or making the most of every opportunity. Every opportunity. Lona winga e le tasi se awanoa. Ai whai mai le fionga le atua mo tātou tai au le afiafili nei. Ia whata ua le whaonga ina o le awanoa. A toi whaupu se whaonga tatau le awanoa. Praise the Lord. Te le la awanoa e. E fia tala noa iai au maia le awanoa e tasi. E pe ona tatou iai le pōle nei. O lea ua whaamutaina ma le botakuni le awanoa mo le au auna le atua i sea. Ua vala au mailo na matai. Praise the Lord. Whataua le awanoa le nai te soifua ai. Whataua le awanoa o loo tatou wotai.
Fata ua le avanoa ua faita wina i ta ua i le vala au pa ia le tua ma ve ai ta ua o tangata i mavae se mai le lalolangi ai ofa lo soifua ma ofu atu ma lo wola ta te oe tautua fina ngana o le li. Praise the Lord. Avanoa o se me tuina mai i ate oe e whaatino i nai se mana onga mo se taunu unga le le. Praise the Lord. Le avanoa te fia tala noa ai le po le nei o lo soifua mo lo uola. Le avanoa e te moe i le po e ngalo ia oe mea uma ai ai toe ala i le tai ao nana e ala e tui lunga e alu e whainga luenga ai ngalo na whawhitai le avanoa. Praise the Lord. Le avanoa ai wa au mai ai e le tua le o kesene ma o i totonu o tatou totonga se i tulou ma maua ai le soifua ma le ola e whaamingoi ai e le tua lan tangata ina ia tau nuu fuafuanga le tua mo oe ma i loe le ias tangata soifua e le iesa fina ngalo atofa o le tua mo na tangata lea foi wa ta oto le tatou tua fine po le tinao le ngaluenga i o tatou luma i le pole nei i ai le talitonunga ua whamanava e le tua ana ngaluenga ai sea ua tapuni le avanoa na au mai e le tua e whai ai ona tiute. Praise the Lord. O le fesili e whape fea na whata ua le avanoa e whape fea na o tango e whata ua le avanoa ua o wolai manatu mua e maua mai ai le foi upu school fee tu o le nei aua le whaavalea o tau. Praise the Lord. E lo langi ni to tele tangata le o lai fefeoti. Praise the Lord. Al sa vali la lewa o sa maa o mai le tua i le pole nei e longo atu i lo tatou a inga o ai leva o la ngona mai a fai e te fefe te oti fai mai tala le tua fa o ngata tau la le avanoa lewa o mai e le soifua le tua mo oe fai mai tala le apostolo Paulo o lo uola ua i a ao le tua o lo uola o lo i a keriso ina o talia keriso o le toe ola au a le ola o te ola ai o te ola i fatua tua i le alo o le tua o le nau ina mai le langi nei maliu o te mangalo ai. Praise the Lord. Whao ngata tau le soifua wa au mai e le tua mo oe Whao ngata tau le avanoa ua wala au mai ai le tua ia te oe tu lou au au na tutofi e le tua ua whai ai i taha ua ma au au na le tua e leo leo ina le lafu maa moea le tua le avanoa ua wala au ai le tua ma whai oe maa o ao le tala le lei le avanoa wa mai ai ta ua e le tua ma fai oe mati a kono o le tangata e au auna i le whaapoto potonga o tangata ua ana ana i le finangalo o le tua le avanoa ua wala awina ai o tatou tangata taito tasi o e kalesia o tangata ua liliu mai le angasala ua fuli le tua i le larolangi ai ofo o lato wola i le tua separated from the world and dedicated to God. Praise the Lord. Al fe au le mai, manatu mua e fa pe fe na fa nga ta tau soifua ma le ola, mua au le fa valea le fainga o le ola. Au le fa valea ina le fainga o le soifua. Wa e silafia wa o iloa e tala no mai tu spaia o le tangata e taitai e le finangalo o le atua e manuia o le tangata e whaatua tua i tangata o le whaatonunga le atua na whaia Yeremia ia manu ia malaia le tangata e whaatua tua i tangata. Praise the Lord. Au e au na ngā luenga le atua au le whaia le tangata mau whaatua tuanga au e te whaalango i tangata. Au e te whaamoe i tangata. Au e whai mai le langi ia malaia le tangata e whaamoe i tangata. Au e ai le soifua ina ma le ola ina o le wala au le atua i loto soifua ma le tatou ola whai mai Paulo au le whaavalea.
A tala le upu whaavalea. E lua upu. O le root word, ma le prefix. O le root word la o le valea. O le prefix o le wha. O le prefix le a Samoa po le whasi upu a mata le a Samoa. A whaapipi le nauna ma le upu wha matala. O na avea i lea ma veape. A whaapipi le mea whaitino. O na avea lea ma upu ngalue. O le valea la o le tangata e whai mai whai salamo. Sful whawhai upu mua mua o whape ifo le vale i lona loto. E le aise atua. Praise the Lord. A tuulo iai ma le wha. Lona winga o le tangata e ola e au noa ma se ana i le fina ngalo o le atua. Praise the Lord. A le au ngani e le tuspa ia. Aua le wha valea le whainga o le ola. Aise ai tatau na whao ngā tatau le avanoa. A puti si a avanoa. Wa au mai e le atua e te soifua ai. Ma o ngola ai. E le umale lalolangi nei. A o e soifua pea. E le whaavavau lo tatou ola. E iai le aso e wala au ma iai le atua. Amu ia whaalia. Aisea. Boleto e langona leo ese o le lalolangi. Wal mafuanga na ya laina whaavalea le whainga o leo lao lesi talavou. Whaavalea le whainga o leo lao lesi to ina ma lesi lo matua. O le tele o leo e whaalongolongo iai. Praise the Lord. O le tangata valea e ino sia e Yehova o nala. Pe ino sia e le atua ana amionga. Praise the Lord. Tangata valea fai mai e tonu a mea umailona manatu. Ele tatala e le tangata valea lona loto se i whaalongolongo ai a o mai le atua e awala mai le tangata. Praise the Lord. Ai o le whenga inga fōu. Ai sau Yesu whaila na o onga. Whai mai o le tangata valea. Anu whailo na whale lungo leo neoni. Le ale whaata le au mai i. O le whale o le tangata valea e le mautulo na whawai. Praise the Lord. Tangata valea e le fia e sei whaali mai le atua. Sei fetalai mai le atua i a te ia. Ai se a e manao a e whaile mea lai manatu iai. Praise the Lord. Fu angana uman fai pisinisi I le umia pe. Fai le si mea le umi pe. Fai le si vaenga le umi oti. Aisea, e le mautulo na whawai. Le anga le fai lungo leo neone. Nana le levan fatu ai tafe mai lom tafenga o atafenga o fai tionga o upu tangata na itale fai tionga ma upu tangata e ta ofi e full business. Praise the Lord. Na itale upu fai e tangata ne te ia le o toi fo e tua a le o tu vai le me manuia ai. Praise the Lord. O le tau fa pula fina ngalo le tua. Tau stifa le lei fa ngata tau le soifua ma le ola e tatala e le tua avanoa ese te manuia au le manaonga o le tua au ne i ola fa valea la ua tali ma la ua fine. Praise the Lord. Sa si tia foi e Yesu le fa ta oto I tangata mau oa salom na oi faison fani te le fa pe fa putuea na oa. Sau leo Yesu mwhai ai, oi ne vale. Mi oi na nei, oi whai mai an nei whali te le ma nei o. Praise the Lord. Me le tawai anu tatou o tangata poto. E whaaputu oa I le langi. Praise the Lord. Whai mai tala Yesu e whaaputu oa I le langi, le malo, le atua, wai le ise ngaoi, e le ise monga, e le ise ele e au iai, a e tango e whaaputu I lalo nei. Amen. Te ala ane wa maa. Also man ngoi. Praise the Lord. E fetala Yesu I taimi nei. Taimi le angan nei fe mai el tu se Paulo. Ai mai Yesu lan tala e fatu sai le malo le langi I vai taimi o le tau ana wina el toi ina o noa o le lalo langi I taimi sai ai. Se lau lua sfulu tau sanga o launga tasi ale thim o launga o lea. O mai e fau le va.
O mai e whau le wā. Praise the Lord. Nā tō fitu atangata na whaalongolongo i le launga, matalia le launga i o lato loto. Tō avalu i le tangata na launga. La la tali e le lalolangi me whai mai o le tamaloa o le anga le ulu. O sto ina pe ia ua whaavalea le whai ngā lona whai o langa. Praise the Lord. Ai ngalo i le lalolangi. Le numera valu. O le numera i le fina ngalo o le atua. O le new beginning, new start. O le mea fau, o le amatanga fau. O le mea malia lea whaavalea whainga o leo langa. E nan tatala e le atua o puna vai o le langi ma le langi. Ua sau le vai atu o le oti le mea. O ai le ingoa na wala au yeita ngata na la ua stoi ina. Praise the Lord. O le whiau foi lea mo tu lau sunga i au na le atua o lewa na mua i malae ma mātou o le whato a o mai. O le sa vali foi lea la unga pēr le upu. Tau pēr le upu. Whai pē i tangata i aua le ola whaavalea. A le ano mai a tala noa pē i ai. Ave pē i ai le ngai ai le aso e tapuni ai e le atua le ava noa mo le tangata. Praise the Lord. Ola se whaea le atua na ave ia saulo. Whai ai matupu e sui tūlanga ia te ia i le nofo ali o Israelu. A le alimen tupu i le nofo a inga saulo. Na alu alu. Whaavalea le whainga o lana nofo a inga. Wa alu alu. Ua le whaalongo i le atua. Wa le fia whaalongo i tangata o le atua. Wa le fia whaalongo i seisi. Awa whai ale mea lai manatu ai ia. Praise the Lord. E lol va engana le ti Apollo le sau e mai o tatou loto. Wha maua lunga le mawhau o le tangata. Ina ia awana i toi fesili i le atua. Waire i le taununga o le nofua i ngā saulo. E o mai fonga. Ua alu toi fesili i whaatau laitu. Praise the Lord. Amen. Le ainga o le atua i le pōl nei, whao ngā tatau le awanoa. O le au ngani ma le tua lalo le upu o le atua i a te oe mo le tatou a inga, o tatou poto i le afiafi nei, a puti si a awanoa, ia o aina i loa o tai au tapuni ai le awanoa o saisi. A o leo a mai sa vali mo oe, e ma fai lava na maua lau awanoa whatasi maia, pe a sui nei lau hala, sui nei lau lagona, sui nei lau mawhau, ai sau, tatou oe, fai le fina ngalo le atua mo le lalolangi. Praise the Lord. Manatu lona lua. O aue, ta ua ia te aule saunanga lesi o anko e fai au I sini Australia. A tūlo e launga fai mai te le launga pu foi. Ai fai a se ia uma lei fea. Praise the Lord. E whape fea na e tango e aputi le ava noa o lousoi fua. E whape fea na e tango e toi po lesi lousoi fua ina I mwhai ona fia mai ai le atua. Le ava noa wa au mai ai le atua le soi fua I a te oi. Manatu e lona lua ia I loa le fina ngalo le atua. E loa le fina ngalo pa ia o le atua e le mole la langi ai moi. Au le aso na mali ai le langi e au mai tatou le langi ua umafoi ona tu ua I lalo e le atua lona fina ngalo a tofa moa. O te tuia o tau luma I le pole nei e la unga le upu o le atua o lea lava le fina ngalo o le atua na afu ai ona au mai au. Au le sa vali foi mo au ane I toi whaavalea. Sa whaavalea, yes, sa whaavalea I whainga o lo wola. Sa vala au mai lava le tua, ai sa iai lava le lotu, ai a uma lotu ua whaavalea lo ni whainga. Praise the Lord. Al manaya ia o le tua lena au mai ai tatou. Whai maila na fionga, o te sasa mo oua
talitonunga o le au sau e ave atoa lo uola ia te ia e whao ngā tatau le au mai a te utau e paia o le atua e paia lava ia. Praise the Lord. Fai upo e luas fulu. O ina le fa le apostolo Paulo. Pina ngalo lea o le atua e mana o mia le ola fa pa ia ina o le tangata. E masani no fa soa o le fa pa ia ina e le saulo tangata pa ia. Le anga ia i le skepu ma le awala o fatu langa e le upu o le atua. E mua na e fatu atua i le alo o le atua na maliu. Mo i tātou ma sala lalangi. O na tau a mio tonu wina i leo i tā ua. Lua, fai tau le upu o le atua. Whalongolongo ia o onga o finangalo o le atua. O mai tau po wheme o lo ta oto e finangalo o le atua mo oe. Whamama ina tātou le upu tolu o na whapaia ina leo i tātou. I le finangalo o le atua. O le tangata whapaia ina. O tangata wava vai ese. Praise the Lord. O tangata pa ia e whai ai le finangalo o le atua. O tangata ua vavae e se mai leo lalolangi, mai leo e se ese o le lalolangi, mai le tua lalo o le lalolangi, mai le whaafia poto o le lalolangi, ai ua o tata ua mai e talia le wala au o le atua, ina ia maua e oe maua e au le manuia ua atofa e le atua mo tato tangata. Praise the Lord. Ia iloa le finangalo o le atua. Pengai atua ila e ali mai ai finangalo le atua ina ua wha ngangana e le atua lana perfeta o Mika ma whai mai ai Mika sole ua wha ali atu ea e ia te oe se melelei a le o ia mea mua olea ia whai le amiotonu lua ia nau i le alofa tolu ia savavali, ia wheoai ma lau atua ma le loto whamaulalo. Praise the Lord. Ia e iloa sila fia le fina ngalo le atua mo i tātou. Praise the Lord. Making the most of every opportunity because the days are evil. Al manatu mua au ale whaavalea le whainga o le soifua tulou. Aua nei muli i anga matu ma mionga e o ai le whawhanonga. Ai o maia tātou muli le finangalo a tofa o le atua. Na wala awai maia e tei tātou. Ina i o tātou whaiala na finangalo i laulangi. O le iunga o le aso. Tātou te ea i manuia o le atua o whaatali mai o ia mo i tātou. Ia i loa le finangalo pa ia o le atua. Tātou a inga i le pōl nei. Sa whatau waa lava ta vita i te tonu o lona ainga. Masalo sa le amna ia ta ilo iai po le ase langona o le toi ina na fuai o na ave isi tama e o i le taua e tuu ta vita e ave i le vau. E tau matea e le tangata. Ai a tatou o le finangalo a tofa o le atua e ala ila na fionga o filinga le atua. O mea tapena mai ai e le atua lan tangata. Na i loa ai e ta vita, le finangalo o le atua mo ia. La tulei o i le taua. Ai bifo i e saulo na ofu. Ai whai meita la ta vita. Ai, e wakuia mea o ke le masangia. E fiu le lalolangi e tau au mai tū ma naanga ia te tātou o tangata ua whata ua le soifua ma le ola wa au mai e le atua. E tātou te le masani a lātou mea, e masani lava tātou i ala o le tua, o a ala o le tua, o ala e pa ia ma te manu i ai. Praise the Lord. A o tū mai le toa whai mai na toa mai ao le titi. Ai whai mai le mawhau o le tamai titi e malama i le fina ngalo o le tua. O ai oe te whai ai le autau o Israelu.
O ai oe te whaiwhai ai le au tau o lo atua. Wa o wilolo na fina ngalo. O ia o le atua manu malo. Wha upo e paulo ilana tusi na ave ia Roma. Wa tatou manu malo ia I nei me uma. Ilo e fiu lo langi whawhai ina tatou tau te le whai ina. O le tau a leo tatou tau ina wa uma na manu malo ina. Wa manu malo ina e Yesu. Leo tie o feo iai lau tui. O feo iai lau ti ngā. E wa whana ina au. Ai sea o le fina ngalo le nā o le atua I lana e kalesia. Praise the Lord. Mai tā vita. O le so. O te tui nā tuai lau tino I manu wheni lei o le vau. Praise the Lord. Tautala le tangata e malama I le fina ngalo o le atua. Atala noa le tangata wona sila fia mai loa le fina ngalo o lona atua mo ia. E tala noa I le manu malo. Ta fai tauina e le awauna le atua I le momoli ina mai o le saa o le falitua I tono le tatou maftanga I le pole nei. Fai mai upo a Paulo o tatou manu malo a iai I nei mea uma o na o ia ua lofa mai a te tatou o le mea lea e wa le mawhai e le oti. Po o le ola, po o angelu, po o alii, po o le maualunga, po o le loloto, po o se tasi mea na fai, po o mea ni. Fai mai, le aisa mea o mea ia. E mawhaia na whaatea e se ina au mai le manu malo I le fina ngalo o lo atua. O le na vala au mai e te au e whao ngāta tau lau hola. Praise the Lord. Le a inga o le atua I le pōle nei. E o ia na tatou whano noa o na o lana vala au I le tua whine po le sunga I le whalitua. Ai mauti noa I le tatou whaatua tuanga. Ua iai so na avanoa, ai o tala noa ane ma Yesu. Ai o si ane ni angelu, ma wha malo ane ai a kopo, ma Isaako, ma Abrahamo, ma lo faltua, su mai I, ma nei al tau ngā luenga, ia ai wa e Mesias fai fi au mana ngā luenga, al mesili leo tatou fei loai. Ma tatou iai ai nei no whanga ona sa e ola ina le leile whaifua na au watu e le atua ia oe sa ti ngāri ngā luenga tele whawhita auli ngā luenga ai ona o lau I lol fina ngalo le atua. Praise the Lord. A ingo le atua I pōle nei. Te loa I le o mapu fe au wha mawhanawhana mai o loo ngā lue mai fo I le anganga pa ia o le atua e tusa malana upu. Ua wha mawhanawhana ina lana au auna. Pai aliwi I ngā nei mo au tilo I lana au auna po malingi o na loi mata. A tonu o loo ti ngā le angai whaingatā le motu o le mawhatanga tulou. Au te iloa e tu atu o na ti ngā. O loo ai uli mai ai le mawhanawhana moni e au mai e le nganga o le atua. E mafua I se ano tatou iloa. Ona o le afionga lea le atua ua whaamanino I o tatou tangata. Lona fina ngalo, a o e soifua, ma e ola, ma e ngalue, I le ngaluenga le atua, manatua, ia whaia le fina ngalo le atua, le alfina ngalo le atua, mua whai le amia tonu. A o e iai lunga le platform e whaatindo ai le amia tonu le atua, awa ne ngalo ia oe, whai le amia tonu ma nau lau loto I le alofa wha le atua. Ia wai tele toi ngā lofa. O le stoke, o le ross, o le fileo. Ma le akape la. Te lo o le alofa na le mana o le atua e nau iai lo soifua. Fai le amio tonu, nau I le alofa. Ma le vaenga munmuli, sava vali ma lo atua, ma le loto whamaulalo. O toi upu nei po, ia whaamawhanawhana atu le mana whaamawhanawhana o le atua I lau sunga I whawhengaina. Taritonu lau foi e le toa se lau, e le lua se lau ni te talo, ua o I luma o le nofo ali o le alofa tu noa, sei talo sia o ti ngā. Sunga ia muapi, vi ia le lii, va aia sulu al tino e ui e mawhatia. Ai o loo iai ale wha mawhanawhananga le atua. A inga na lua,
Ia pa atu le mana o le anganga o le atua ia te oi le pole nei. Wa alu whalia. Mo tapuni e le atua le avanoa na au mai ai le tua fine por sunga le faltua i le lalolangi le nei. Au le fisidi. O a mai oi. O a mai lo whaunga ina o le soifua ma le ola na au mai e le atua. O le lei le tapenanga o oe. Ai se a leanga iai le aso e te ta oto ai whapea. E iai le aso o te oti ai. Au le tapenanga le al tangata. Tele fo i la unga e tapena oe mo ngā luenga le atua. Tapena oe mo le unga li fau. Tapena oe mo le whaingo le whanau. Tapena oe mo le whaingo le melea. Ai ngalo al tapenanga. Le aso e te oti ai. Le aso e wala au mai ai le atua i a te oe. Ta whaisau tapenanga. Awa o loo anga i mai. Le taimi e tapuni ai e le atua le whaitotoa mo oe i le lalolangi. Ai ta tala ai le whaitotoa mo le langi. I anga le ina e le li. Le whamasino a mio tonu o tau finangalo mo tātou loto i le pole nei. Ma ia fo i lava i a te ia lo na lava vi inga o nei o tae ao. Ma e lua e o i le whavavau fo i a te oe. Le atua le tama, le atua le alo, ma le atua le anganga pa ia. Lou lava vi inga. Wha mole mole pa i atu i o lātou loto. Lau upu no mātou whalongolongo ai nei pō. Ia fo i a te oe le vi inga Yesu. Amene, ma amene, ma amene. Tēnā tu sunga te tai, mo le whalau tele ino a whionga le atua i nei pō. Ave sau tau no patio. Ia la tātou tūla. Pawhitai le au auna le atua. O ngalo le atua. Lea fiafi. Mai le tua fo le upo le atua e aru loa. Mina atu pēr le avanoa le lea fiafi. Le wala au le atua. Nā tu foi le avanoa sunga e moapi ma no fuaro. Whape fo in whawhengainga. Ia, ina ia whai star sanga mo la tau lea fiafi. Ia, apu le avanoa. Manua ine. How
whaftai atu ana wa whionga pa ia le nei ia fiafi. Walava le whai ma wha mawhanawhananga I loto ma whina ngalo lau whanau whabau. E lava na whetala Iesu a muia e whanoa noa. O e wha mawhanawhananga. O le taimi whapenei ua mnao mi ai e le tangata loto vai vai. Le tangata o le aisa wha moe moe. O le tangata o sulu whai mo se te soa soani. Alo ia te oe le tali o mea umalava. Ufitia e lau auna ia maarie. Le whanau. Mai se lau auna le tua ia moapi. Male ainga. Ia whapenana i e wha mawhanwhana siri. O lou lava nganga pa ia I lunga ia I lato. Ai le ngata I lele atua. Ia ufitia I nei lato le file mumoni mai a te oe. Lato te ilo ai le atua. O oe lava le atua whai bādenga I taimi wha. Whaftai mo le manoa. Whawhio I o lato mana onga le nei a fiapi. Alvi inga whaftai po iatu iate oi. Ono lo lofa tu noi lungo lau whanau. Mai se o ainga nilua. Le mamanu I sunga I whawhengainga whale tua. Ai mai so e kale si e fia. O mātou poto poto e mori mawina le aso fia fia. Whaali le atua. Ia po iatu iate oi. Lo lava vi inga nei maso uma se yo. I whababau lava. Whamanu e fōi lau au auna na wala mai e lau opu. O no Yesu. Amen. Ala tu sunga le whawhenga. Aua talu I lalo oe lenga sau mara. Ole o talu whakutore lenga roatu oe. Sunga le whawhenga. Aua pia oe lenga sau mara. Mai I mamole. Taro lau whamano longa. Yo mātou tangata no mātou wali. Mata mai lawe lau auna whewhangalea ia moapi mani no whaalo. No auna whawhengainga ia tano moa mani a talii. Mai surpa I o le kāle sia. No auna tamata I tai maritina. Mai sura no whawhengainga. O a inga wo mai masangi. Oi lato fo yo e na hanga I mai luma nei lo macho wali I le wala au wha pitoa. Te talo I luma lau fio lo macho watua. E iei lau wha malo longa. I le nei a fiafi. Oi lava stangato I tutono le nei whale lo macho wali I. E leo a toro na malosa. Oi vistangato lo wha pena o na. Iai mai tu mau leo nanga. Mai se fo I le I nacho umalava. O mana o mia lau wha mano longa. O lau te taro I suafo Yesu lo macho wali I mo lo macho whaona. Pa iatu iai lau wha mano longa. Hallelujah. O vistanga tau tu tono lo maota ma lo whare tāpua ai le nei fiafi. O lo mana o mia lau wha sa o lo tonga Yesu. O lo mana o mia o Yesu le ni o le ola. Tano le atua pe o lau upu le neipo. Pa iatu iai lo mana lo macho wali. Musu musu o tu iai le nganga pa ia o lau fio. Awa lava nei macho fa tamala I le ola. Awa wa whainga tāsoni. I le suafo Yesu le Nasareta o te wala awa tuai. Ia talia le tangata le naha. Pe a whaina te le talia ina le wha sa o tonga. Ma le mana o le wha o le tanga Yesu.
anga le leila o fio ini fai ona macho o atu uma i le mea waru watu ai la wau au na whaketua nei whaamanuia mai la o fio i vaenga tutoi o le macho saunina i ate o ere vinga i whau Yesu nele amen amen. Ya, malala mai lalo tato afutanga ni fiaf. Ole mole ma silafia foi a inga tolu. Ya. A inga tina, a inga tama, ia o le polo, le fiafi, ia o le a whaasolo aktu le polkalamea a le kalesia si tia ke viso sa Church of God, ia o le a whaunga atu ia whalitua, ia fai atu ni mole mau le fiafi ia tusa foi male matanga male altua ia faalia ia mausu atu pese ale kalesia ia ia walo fai e to taimi o tina ia pole afiong foi pole stunga le faltua ia ai taimi nei mana ia tatu la i usu stato pesa sawa ole e walata mai aso ya wa ile kalesia manrewa amata tu ya macho amen walata mai aso so ya so to tinga so e fano noa pe Oh,
e fiafi la tu lola manoa I tina man rewa ya sau al fal tua ia fai mol mau fai lo mal pese ya sau mal rewa papakura pasolo mai ol vaanga ia se yo ale fai umole na tu fole luma amol mai loa Ya. Fatalo fatule. Pa ia male mamalu ole. Ole tapua ingo ole atua le neia fiaf. Ya. Fatalo fatu fo isunga I whawhenga inga mo la tau patua. Ya e mai se fo yon maave se eso le kalesia. Ya e mai so le neia so. Ya. E filongia tato tapua inga. Ia ono le tatia le tino mali o le uso a faltua. Ia le tatou sauninga I le neia fiafi. Ia a o se moli mau I le faletua. A o ngalue la ue tono ngalue ngale atua. Ia o te vaaya lava o se faletua fo e fina finau. I mea le ngā luenga le atua. Pea ua ai fo I tono ngā luenga talo na tu mai la ua. A vea I la ua ma au na le atua I le ngā luenga I manukau. Ia, o te wa ai ai lana ngai yoi ma lana ngā lue. E nau a whali ai I mea whai. O le whale lenga ngā luenga le atua. Ia, ai mai se fo I o tu tonu fo I o le mātou. Whapoto tonga le si tia keriso. I mea mātou te whapoto ai. E le o si tangata e tautala so. E nofo a, ia. Anga o whaletua, ia. Ale whai atu al tangata I lea, ia to a whai mai se tala. Ia whapenala wingo I whaletua le ia whalia. Ia whaftai ko I lea tua. Au lo wa aia loto tele o le au na lea tua. Ia e mai so lea taliki. Ia talitonu ia lewa malanga ia faletua ia e tau tele mas o le malanga mau palia mo ele tala ino la to loto ia Yesu la e fatal tali mai Yesu por ante mi tala to elo loto ai sei sawe fio ia te oi wa pawale le awala ka kio le mangu ia favau hau Yesu au me lolang alu al kangaka ku mame ai te amo te feloa ia malo wali o Yesu la fatal mai aleluia ia fai mai ele le maule la fionga le tua e tu ina tu fo le ola fa vau i e tu mau pe nga luenga le lei wala tu sa ile le vi inga male mamalu male lei wale onor sua fo Yesu amen.
Solo mai tātou e kālesia, tuina atu le tātou e kālesia paputoe i o lātou ia la special le an tātou afiafi o wao lātou ia e ona le tu whatasinga nei, lea la alasi ei lātou, ea a le avanole mo tātou e kālesia, whamolmol, tai. God is good all the time. Lele tua. Time yuma. Ya la mele tu fata se yo out. So sometimes I'm pati pa mo nyo le tua. Amen. Praise the Lord. Mua lava na fata lo fatu nei fiafi. Ile sua sunga fao mal faltua ia fa pe fo ile senga fa fianga mo la tu faltua ia fa talo fa fo se au na um fayon ma futa manne ia fiafi ia fa talo fa tu sua fo Yesu ia fa to fo fa talo fa ile sunga fa fianga ia tan mo malie mal male atali
ia whapea fo i le sunga le whai evangalia, ia ai mai seo le ainga pa ia nei a fiafi. Patoa lava lau whatano whata sau whai launga, la mele te tu whata se o ao. Hallelujah. What a word tonight, eh? Amen. Ia whaungat taulo wola, Amen. Ia alan whaumi lau tala. O lo le ta pena ia le sunga whawhiangai ngā manisa whanau. E whai masuia se matu e kalesia. A lau moli mau nei a fiafi. I le whalitua. Nana mātou ngā futa mai mal whalitua ia whalia. E le whai aso na ainga. Whaasolo mai aina ua whailo na ainga. Se iao o lava ina whao ngalo na soifua. Ia i le finangalo le atua. O le winga lau whamatalanga nei a fiafi. Wa lewa na maafuta mal whalitua. O se whalitua tau safia. O se whalitua e vaai alo na loto maulalo. O le nei whalitua tono ma tanga whaale a inga whalitua. O se tangata e le tautala. Se ilonga e whai atu sau sili a whalia. Pato a tali mai. Ai leo se tangata e tautala. E tate iloa i ona winga. O se tangata loto maulalo. O le malanga la whalia. E tali tonu lau loto. O laua i a ao le atua. Le uso a whalitua. E leo toi fia sau whalia. Ma nei ane no foanga la wa o iai. Amen. Mi ele atua. Pe un tatou whaalongo le upa le atua ni nei po. Ia whaongata taule. Le ava noa whaongata taulo saifua. Ma nei ale malanga ale whalitua. E malanga o lai whaongalo na soifua al fina ngalo le atua. Ia o le mori mauna nei a fiafi. Ai o le a whaia le tamama ni se whanau. Ia e whai mau mātou suia se mātou e kalesia. Ia ele ngata ina whamau alunga le vi inga o le atua. Ai o folo whātua ai foi. I le whalitua le nei a fiafi. Ia whamanuia le atua le tātou e kalesia. I suafo Yesu. Amen. Hallelujah. Maele tu spai au tātou tangata au mau. Wina ele me tau teo ie. Wale malu tu spai e whaamtala mai le langi. E le siso tātou vai langi. Au ina le ua ele whaitua. Baili wale mau Ioana e whaalinga. O le langi, o le nofuanga lea. E alu ieri tangata ua tapena. Ua e siai oe malalangi ma meti ngā whainata. Nofuanga lea le to iesi awe. E to iesi fi ai. E fi ainu. Ai tangi ele angelu sau solo loi mata. Itu ya si oti. Hallelujah. Abis pati mole tua. Heaven is real. And also hell is real too. But we are the people of heaven.
you, Lord. We read of the place that's called heaven. It's made for a pure and free. These truths in God's word He has given. How beautiful heaven must be. How beautiful heaven must be. Sweet home of the happy and free. Fair rest for the weak. How beautiful heaven must be. The angels so sweetly are singing. Betrayals and failures destroy. All pain and all suffering forgotten. How sweet to heaven must be. How beautiful heaven must be. Sweet home of the happy and free. Fair heaven of rest for the weak. I sing betrayals and all pain and all suffering forgot. And all tears even oh my Lord, how beautiful heaven must be. Beautiful heaven, sweet home of the happy and free. Fair heaven of rest for the weak. How beautiful heaven must be. Hallelujah. That children will play
without sadness. The women will pass without fear. The men will walk tall with honor. Only light, peace, and love will be there. How beautiful heaven must be. Hallelujah. Sweet home of the happy and free. Fair heaven of rest for the weary. How beautiful heaven must be. Sing it one more time. How beautiful heaven must be. Sweet home of the happy and free. Fair heaven of rest for the weary. How beautiful heaven must be. One more time, come on. Hallelujah. Oh, how beautiful heaven must be. Sweet home of the happy and free. Fair heaven of rest for the weary. How beautiful heaven must be. How beautiful heaven must be. How beautiful heaven must be. God is good all the time. Ia le atua le nei afiafi. Hallelujah. Praise God. Ia mua lava na whaatalofa i sunga whaau ma whaitua. Whaatalofa fo i sunga whaawhiangainga mo lato whaitua. Whaatalofa fo i le ainga pa ia le atua nei afiafi. Se wo, se uso se tuangane. Mo whaion tato mafuta nei afiafi. E moli mawina fo i le asoli. Le uso falitua. Ia tele lava
Haleluya. Nei fale tua esele loto mawalalo. Esele anga malu. E tau safia foi ona winga pe ona. Moni mawina foi niso fale tu. Tele upo e whamatala ia na ia. Ia ai se moni mawupule na whalia. Manuia lo malanga. Ta whenua e se aso. Ai la amsia lava oe le tanu folea. Tuatu shona tama. Pate no fotolu e lava maso uso lea. Lea la usui e faltua ya Rachel. Hallelujah. Ana se vi inga. Fa popo vi inga le atua. Amen. God is good. Le tato maftanga nei na fiafi susunga tai man falitua su tai man falitua ma ave ese I sunga fa fiangai ngam falitua fa perfo ile ma ave ese le ai ngole tua fa to fo ile sunga fa evangelia fa perfo ia sunga le fafiangai ya malie mani ainga mai se fo ile ekale sia I manka ia lava le atua o tato lia mai nei asu lo na lofa ma lo na ngalei
Ia fai foi sa manu mawi il fale tua. O lau atu nisi o fale tua. O winga ia o te va ia fo ia o ia is fale tua ia fale ia sangata lei sangata fia va e mai lua tatano me fa pe ma ata mai. O le ma so muli lava le asulen fai ta longa ale au talvo wa ma ua man fai fe am i fa pe fo sunga ia ma lie i ma fritua ia falia le ana to fia e va ia le ia au talvo wa tato ia o le asul la le sa fai ta longa au talvo i o to ia o mo atu o no fo mai pitola i o a te o mo mai o no fo pitola i o na tau mai lolan va aia tia tatano mai fa pia ma ata due mai le o vai fa penga ana mea e fai mai ia o talo mai foi mo ata ia no savan mai lo le o sa lo man no fo mata le lo mata ye wa a te le tai ni mata noi ma ainga fa nau ma la to amio ma me fa pena ia mata ye le ai o ia stangata tau fia stangata e fil e mu pe o ta ua fale tua ia o le pona o malo ma to mai lunga le awala na ta ni o fale ai fa me o ia al fanga luenga what just fanga luenga let tentana full board bo o fa go and have a rest ai malo no ala wa ata e ata ham fa to fa mai ia o le matwa o le ma ilo inga muli le na o te le ilo inga se me o le atupo lo fa longo atu la o fa le ma na o folo loto ia to fa fo i tu lo ma ko pa maybe whenever vana na singa se fa tua elo ilo atu ia anyway o tato i unga lava lea tato le se me tato te fa no ai e monia amu ia fani ale o mo tu ya tato e pe lo ai mai Yesu a ia moni fo ina fa upunga wo o la ya Yesu fi tu fa ya no mea si la lo mo fo ya Yesu a ia wa tato va li fa ola o ka se lofa si ese o tato va li ya tato o malava ya ni tu la ya ia i pera wha mawhanwhananga ne atua wai whai mai ma tai o e lima whai upe wha amu ia e whanono a wai wha mawhanwhananga i la tau ia fo i le atua le vi inga le tina maftanga tina istama ia whai atu fo i le valvale alofa ia mo le whale tua mai le maftanga tina istama ile ya ifo ile atua viinga
Fao, malfatua, ai mas foi sui tai malfatua. Mas foi whawhiangai ngau tato au wai le nei a fiafi ia whamanuia le atua. Whatalo whafoi le whai evangelia ia Moapi, ia male nufo alo, ai mas se foi le sunga ia Tanumoa, ia male nufo alo. Ia maainga lo tu whawawau o tato mafuta le nei a fiafi. Ai whapitoa sa whatalo whai le tato whai la. Ia fiafi. Aleluia. Famaile tai awal tangia. Au ele. Welo tu vai lava ia ai tu ye tonu le e maile lo tele. Ia o sa o moni maule titi mo faltua ya falia. Ia o te tonu falia o talavou mai lona o langa i la uwa aia whadia. O ia o se tina, o ia o se talavou e tale nia i le finangalo le atua. E iai taleni ma me alofa le atua i le whalitua. O lana taleni a sa o uwa aia ia whadia. O le o ina lea o wha evangelia talavou. O se mea alofana no wa aia i le nei whalitua esa le tale nia a wā ia o ina o vi inga o le atua. O se whalitua foi e loto maulalo. Nei ulawa ina mato mafuta i le mafutanga whalitua whaiwhiau. Ia o se whalitua e loto maulalo to e loto anga malu. I lo wa aile i le whalitua ia wharia. O se whalitua foi ele ngao ia o se whalitua ele tautala sofo. Ia o se vaingana i le whalitua ia wharia. O se whalitua foi e whamalosi i le upu a le atua. O se whalitua foi e mafuta fia foi e au auna i le atua. Ia o sa umoli mauna i le neia fiafi. Ai te whaato whaatu i le whalitua ia whalia ia manuia lau whainga malanga o talitonu ua i a ao le atua le whalitua ia whalia ia whamanuia le atua. Ae o le asauni atu ia tene la le lei mai mangele ia awase pese se tasi ia whamawalunga i le vi ingo le atua le nei fiafi. Pena
God is good. Napa tatou tūlai le nea fiafi. Facing a stretch. Yeah, I find a few stretch. But it's good to just have a little stretch before you sit down. Malolo sai. Yeah, tatou lalo I lalo fafitai. Yeah, fatalo fatu le paia man malu tatou mafitanga ne fiafi. So ngoi le taitai ao, fao, o fatua pe foia. No fa fengenga mo lato fatua. Ya mese le malu tatou mafitanga ne fiafi. So ngoi le toina familia moapi ya. E wele sunga fa fengenga tanga moa. At pito fo fatalo fo tatou fa ila unga ne fiafi mas pati mo le tua so ya Serafi Roberts. Ko fatua. Ya fatalo fa foi na I fiaunga o tatou fatasi ne fiafi. Sunga fa fengenga Charles Reed. Ya pe wole sunga fa fengenga ti lau lei. Ya ola tam fai atu le ai ni tu le ava noa ya Rachel Faison muni mau pupu. Ya la ve matou e fai masui le kalesi to mule spesi ne fiafi. Ya wa foi le kalesia la ina fa vau ya fa mese le ngalo le tua. Ya ile file mu le tua. Ile tatou mafutanga le fiafi fa talo foi se wa se tatou fa tele le tua lo asitinga liaso ai fa foi le tua matou leo ono Yesu. Ele I usuina le pese le sunga whawhianga inga ma nisi o le team. Ia o se moli mau le ma mafutanga ma se uso lea le whanitua ia whaalia. Ia ele whaingo whielok tua tuilu mai nei. Ni te ua o tangi matanga atu. Ane tungu tato mafutanga. Mea moni lava peona sauno le sunga le tamafa ao. E awana I tangi se whalitua pe a whailana moli mau. Ia o lea la o laa o omina I tua o loi mata se I o tai ao. Yeah, I would like to acknowledge the late First Lady, Sister Falia. And I want to share a special memory that I have of her that I hold dear in my heart. In 2002, when I met Moana, I attended a Church of God combined service. Upon entering, the first person I met and the first person that introduced themselves to me has a welcoming spirit and always showing kindness and compassion towards everyone. We've shared many good conversations and we had plenty of laughs. And they are the memories that I will always cherish in my heart. I'm truly blessed and honored to have known such an awesome person with a beautiful soul. Sister Falia, may you rest peacefully in the presence of our Lord, and may God's grace be upon your loved ones as they prepare for your homegoing. I love you, sis. Yeah, o se moli mauna, so for Yesu, amen. Praise God. 1, 2. Yeah, the song is dedicated to First Lady Falia. Check, check. 1, 2. Far
Testing, ya, patalo facile. Pa ia male malo tato maftanga nefiaf. Na foi sunga I fa fenga inga faltua ya meseo. Pa
ia kale si das ta talo faktoa i sunga fa fenga ya chali ya mas foi sunga fa fenga ya ti lau lei no fenta to ma fa fa si ne fia fia mas foi sunga fa ya nga sa wala mali upole to me ta to ne fia ya langa elua va ngol pone wala ke ka hula langa se uma fa mal mal makua e kol ma ko pese o le pese mol maliu mal pese dual combine ya Haleluya. Yo te foi fascina mo di mau popo ne afia. Ia mo fatua ya fali ane fiafi ia. Nei fatua ya fali ia o se tangata anga ma lie to anga malu fo. Me se foi tonu le maftanga i pa fale tua me se taimio au fai ngaluenga. Tai tasi ya ai mesti foi combine ya paulava ni fiafi ya ama fan tu le tu ile sungan fa fenga ya tanmoa ai mesti le atali imane kalesia pele ya mesti fo ile tua ale tua potama ya moapi ya ma fan tu le ngangole atua ya te oto ne fiafi tawina ya fa manuia mai le atua ne fiafi no o Yesu amen.
Ya. Lava noa leo le au talavou whakamole. Ia te loto I Paulo le vaenga I ona taki whaingu le ni fias. Just 1, 2. Ia te au leava ma le whaarau tele, le pai o tatou mautanga nei pō I suasu e whawhengainga o rātou whautua. Ia te tonu rau walau atu rau talvou, mā tātou New Zealand nei, aman bole, o mai, au talvou, o mai whamore zeu stato pese, ia le li. Te tonu wa tele whatalofa nei fo I fiafi. Ia ele umarifi whatalofa atu e vero tangata e ai mafonga le autarabau o le atua ele matu whatalofa. I le sunga I le taitai. O le whaau fo I o tatou mawhtanga. Samoa nei, New Zealand, ma Australia, sunga ia pune roa pa whatua. Ele angata fo I le sui taitai. Mai whaitua, mai mamako whawhenringa mo rata whaitua. Ia whakatoa whatalofa I songa I whawhenringa o tatou mafuta I fwere nei a fiafi, songa I atiro nei, Charlie, tatou mafuta I nei pō. Ia whapea whatalofa whakatoa mo tatou whelaunga nei pō, ia le li. Ia le au talvou nei an titia turiso Samoa Church of God. E tono fo I sena mona ma te o mai no mai usa ma tō pese. Ma tō te au alofa I le whatua. O le susunga I ne whaila utusi au talavau o New Zealand. Ia le whapea te sa ma tō tala te au ungi le pōpo o mela whaiwhala I Samoa. E ta tono e le mea alofa le talavau. Tau au atu lau sunga e le whawhengainga. Te mawhanawhana I le mana le ngan paia pe o tato whanolonga nei pō. Muia e whano noa wa e whamawhanawhanai nei la tau. E lau songa tan moa. E le anga leo le atua, whamaisi le anga le atua. A mawhanawhana. Ona o le tua ai o le malo o le whatua. Whapea fo I le songa le whaianglia. Wapi ia le anga o le tua e whamaisi whamawhanawhana. A mese foi pa I o le ainga na lua, e le anga lei o le tua. Ia, ala sauni mātou mra utarevau e usa mātou bese. Mātou te awa lofa I le whatua. Ia le wasona whatua tai mātou ma le awhengainga. Ia le whainga le utarevau, ia e le ai. Lei se se whairoto, le pule le atua e pule totasi, pe le upa Samoa. E whaile matua, e whaile moto, o le bua e le fotia. E tau e vero le mangoa, le tau pa le tia e le maseua. Le fina ngano le atua, le whaito tasilawa. Ia atarvou, mili. To soi o matatou te, tatou bese la uso, a peo se maitafe.
Yesu. Amen. Alolo sa. Vai lá se dá uma hora de tia tu. Oh, olha sutil eu te sutil tu aí, né? Vai no olha no fale a boa mal para frente. Já já. Usa de duas sutil. Olha sutil mumur pini. Ya mais sutil não é para o se falitua fai ngā luenga le rei. Ole tā leni mua ano wa ai a whaaria o lai tala vou o le siva whaari. O se tala vou tau tia le ai ma se mā. A siva whaari ai siva pe a whai yaso la lai tala vou. E makuale ma siva whaari ai e le me ngata i langa siva e vigi ai le. E lora ke lo kala vou le o le paa manga ngai ai. E siva wha mana nei a vau ngata. A whaari ala e le ai la. Whaari a pe anga o ia lalangi pe ao kai me siva i mole ali. O le tāleni ngā whaari ngā maka mai ilonga o langa i la ua ai kongo ngalwe. O le siva whaari. O le whaau uina i o le siva tangata reo whaari ape. A kai no kala vau whaari a. E le i whaai poipona ma le sunga i whaafeangai. Ia peu kau le siva whaari a. Inga mo whaai poipona ma le whaafeangai. Pe wa siva ko kele mai falia o siva nga falia le ai ma se ma o le sika lingi a falia tanga me alofa mai le tu kapiang o falia mo kanga piang o loko le vai nga le maluka e me alofa le tu al fal tu ma ngai ala le upule ka sa wangi sa fa o nga le li fali le ava noa le nga mai ele mea sa ule upongi le tua wa itau ai lo to le upo le tua le fia ai lo wa vangoa nga ki ola ai fali le au ke ka alo le vangoa nga ele mawhai el tangata o upule a Yesu. Ele mawhai el tangata. Ngā wha umilo na ola. I le kūpita e tasi. O le emo le ma. A o le wha o ngāti tau o le awanoa. A mu ia le au au. Pe awa au mai o le mtai. A o le wha peo ni whai whingalo le. O se luki fo ngā mo tātou ngi e ola. Deu kako whaalongo le upo le atua ngia fiafi. Ke o whao pe a whai koe alu lalang. Ke o whao pe a koe whaavalea o e ki apo. Le ua ia i le a inga o wāwenga. Le a inga o whamanuianga. Le a inga o mea lofa. Le a inga o tāleni. Le a inga o le wala awina le atua. Ke ofo pe a koe alu se ma le a inga le. Lo kako au auna i se tamā o le tamā o whaamanuianga. Amen. Se koe whaamalosi la mo e. Mā ngai le o langa o. E ui a whungale kako mawa whauwha peu o wawenga. O wawenga alu whaalinga. Amen. A le ngai whaalongo angi.
Ele fai ka ya Yesu ko kuli mai fali. Ai a fai wa va ai fali al maka mo fiole. Ele ko foi mai. On malanga wan. Al kai mia va ya ka kan malo le tua da ko sa ngira lang ya pro. Amen. Ya sa boli mau nga. Ke mon mau aku palanga lili o ya so fai wa ia. Ang asing nga faaka ko fon ngali mea rofa sa ipal tuan ni. Ya fa tai vol fal tua. Ya mo walu. Ya lewo suki papa e ha ko fali mal fa venga. Amen. Ya waka yo lang. Ofu singa. Ah. Ia ke lele abanoa o e mo ia ese ia ka kulo dolo ka kul fa nga le tua ka ko au na le tua mau la valo wa mango ia o le wa do abanoa le do mai le akape ia ko abanoa le no moto abanoa. Olha ali, cai com caindo. Ele tá fit. E a vi ele tua nei a fiafi. Fa tai mo leva no tu ina mai. Sa fa pela fa e tato sauninga, tato malolo. E nei te o tau mate mai po ai nei. Fatau wa tu la iatu o Toluma. Alo Pastor Charlie Reid. O te whaiwhiau I Papa Totoe. Samoan Assemblies of God. Me lelo whaiele a onga le akape. E nei nisi o tau sa a onga ai. Lo vaitemi o pule a onga. Ia, o lo saufu ni a fiafi wa vea fwoi mawha manianga. Lo mata. Vava iatu wa whaonga o tau e le tua o te au na mga lue le ngā ruenga. I ia le tua ia mai se e ka le sia e fia wa mawhaina whaatinoina mi vi inga le tua le nei a fiaf. Ia au toi fo ia u iro no whaanga. Au te alu ma se nganga whaanga e tia ma se nganga fia ia mai se le whamanianga le tua na mawhatanga le nei a fiaf. After yatu la na ona taita ia pule wa leva na mato masani. Ia leo toi maula mano toi feilo. Ia male auso. Ia vi ia le tua. Sunga ia moapi. Faa maisi atu le tua ia te oe. Ona wa to esea le afine. Amen. Lau sunga tango moa. E toi ta pena le tua oe moata e au. Awan me e te talo le li e vatu le file mui lo loto. E mai se le malama ina ia e loa e le tu la fua ina tatu e le tu e temi whapelei. Amoli atu fwoi whafta I tele lava ilana au na sunga ia Roberts mo le upu mātungo fie le nei a fiafi. Ia watoi whaatotoina e fwoi le afi mumu mo le nei bai as fwou. Ia la manale lau tuinatu lo sua tau le sunga ia ti lau le lei. E sau wha umatu le mamuni mau. E peo na iei a onga I akape. A o le nganga moni lama o lo o wha wau lava le a onga e le I mate lava le la mepa mu. Pa popo mai ni telo to me tia onga ia o ka le masangi e le aunga tupulanga le waiai. Na o tau ai a lo o baba ai atu. Ia lo manuia o tau ia lofa le li. Ia ame se foi. Le atali ia moana lau sunga moana ma lo lava lon sa'i ma lo favor. Bless you. Tai tele lava I le sunga ne te mātaita ko le whahao ko e le Kalesia Church of God ia vi ia ne ri na sunga ko le lulua
ia le tua whaftai fo i mora nei awanoa, ia o te taritono le awanoa le au maua. Ia ai o te whaftai fo i le tua o no nei a fiafi i le matanga o fia o le sauninga, ia tu whaitasi o tatu e kare sia meise o vivi inga o le rii, i o tape nanga o mea uma, ai meise o upu o le tua, whaftai fo i le sunga te whewangania, ia sunga ia moapi, manofo halo, meise i o le uso au auna, ia sunga ia nana i tana moa maadie, ia mo le awanoa o tuina mai, ia vi ia le li. Ai li whai se tala pupu i taulawa o na motor pā o silafia, sunga i le whawhengainga, ia nana i tana moa maadie, tau songa ma mātua. Ia o le mafuanga ne o lo usavari mai nei e fiafi, ia ai le ngata foi lea, o le wharitua ia wharia, ia o le asa ia i le vasenga i le aonga i le tausanga te atu nei, i le tausanga tolu, ia me se wheo nei tausanga, o le taimi muli na whairoa ia i ma wharitua ia wharia o i le wharimai i le vaiasu e utua atu, ia i le iarura na malanga, ia ta masia sia tu martina ia fai matu taro ia ona toe tau faire no fo mai lunga ia e vi era li i le fiafi o te tantonu ia e ui lava ina whainga tāri mafutanga ia o te rori tāri nea le tua a o le ngau lato e whaila vasenga o mana vasenga ina vai aso le lentau pe atu nei ia o whaanoi me wharitua ia whaari e whaapea whainga whaanoi o lei li whare mai toe malosi i on toe natu nei le aonga. O le taimuni muli sa matou mafuta i o malosi o le whai unga o le masina o mati. Sa whai matou seminar leadership e le tama taitai a iriafi e sera. Sa matou mafuta i matou wharisa. Matou la ma le whawhengainga ma le wharitua sa pito i luma. Sa o vai e le malosi ma le fia o le wharitua ia wharia. Ale mori mau whapupu se mori mau sunga taitai me se pa ia leo fia. I te tonu rango rea onga. She is a very smart person. E matua tamai tere ne tina nei po turou wharitua. Ia ai whaftaireri anga le ai Francis. E ave wharia la tausanga. Ia ai vi ireri. Ia wai whai ala utare rea onga i whapea. Po le a lo tama po lo tina po lo uso po lo tuangane fai au e mea onga ia e uina ia tamai tere tangata leo wharia ia e pasiri e Francis ia vava aira e le tō vava e le pusita e tere o Francis i le whatono ngā pule ia wale e awa i si ona uso matua ia e vi ia le ri ai whai ula utala whapea o le rau sunga te whawhengainga me se whewhangaria pa ia o le kālesia e se tala whapea o le assignment completed wa umana nga assignment wa uma o ngaso wa umana o na taimi well done e le tala whapea o whapea mai le langi le au nare le ie ma le whamaoni na e whamaoni nei mea iti Olu fare mai e le fia o lori. Oh good and faithful servants, you were faithful to small things. Welcome, welcome to the kingdom of God. Manuia whainga maranga le wharitua, pa manuia tere le atua i lau sunga te whewangania, meise le uso au auna. E le anga leo le atua. Ia wha manuia le atua i lau sunga le pāo le kālesia, meise fwe mamano le tātou mafutanga, no Yesu le rei whaktai. Mai sa pati e le tua. Hallelujah. Hallelujah. Ole aka o ko ia fama enge o kai loko. O ko samo o ko paia. La le au yai se fam kalanga. Ale afanga loa le malama mali. Mal kulai ni ia fiafi. O se kongi ai se ulanga kila fa pulo kualima. Le makango fie. O le sauninga i nei tai au, nei fiafi. Maka mai lava le upo le tua, se bai nei tula fiafi.
pe me ya upo le tunu walongo tino matangi lelei le matango fie o sa afti fingo le ne yaso ai sia le ngai matango fie le tangata o le tua la mele te me sa pati pati le tua ia beve ona sa no le sunga le fafenga ya read ia tasile nei tangata sai te tonu le ngaluenga le tua ai le le moto le pao i loa o lo ngoa o le vao faleni op o te fai fiau i me rasco i linfield sa wa onga le sa ma to fatasi ai ma le sunga ya tan moa le ala le wa o ma ya ni ya fiafi se fai fo se sao le o le tua a le pena tala le aso nei le o tatu sa afia i le matango fio le tua ma nei o le alu le aonga e veo na tala le sunga ya read va be vo le sunga ya ti lau le matango fio nei la fiafi le ala lea tula iai ona le uso a wona le sunga ya tan moa uso ma lo tele leo fatasi o lo misi o tamaya mopi i le va alea o le va fo le sa wa ui me fo ele se va fa ngo fie haleluya ali leila o tas a unha parua leala pa vai le tawina le fa manuia le tua ya jo le uso tau soatu la usunga de fafenga pa pena na ele toi lo loto e le fa ngo fie pe vona sa no le sunga ya ri e mai ane tuan ma mo yo senta ulanga mopi I salute you so se me ane te anga iai ta te o iai le vola o ta fatasi ula vanta fatasi le nei fiafi o no le malau pa ia le tua le o e arko yo ia ile le fa mania le tua ia te le uso tu se me malau pa ia le tua fa pena ne ia ile le tu fa tai sunga le tomate ta mo le ama no ta ua wa tu ina mai ai fa mania tele le tua nei fiafi o no sua fo Yesu amen. Amu iel maliwo para awale atu ya fali ai ele o vai fe au e o mai amen mai fa ma fan fananga ma upule lei pa lo tene ai oi ya le vo sa des ya ya le vi pero mga fakaro faklo dia alo sa fako fako aku ele fa sa mon mau ay ang wa ro fa ya vilima wala wa nga ya la o milo va fia ki kuwa ai manaya sa mingal de yas o lo wo mai o sungai fa fia ngai sama tau sanga fata sila utus paya o se oke fango ka wal ma mafkango se usu o se maftanga mafana ai faftaile tu o mafuta se fai fi am kilonga o le fai fi au le e fa ali le fai fi au le tangata la tu mo yon taftaf se tinao la fa tu ya te se tinao la fa ia nga renga la nga pa ia fa tu ai me umpa o se tangata rofa ya o kele mon mau fa dia ngefe ele si ai ono fo no fo ma fa no mai mon ma
no mawhawhau le tala le poto Solomona. Pai mai e sili le tau le leia na I lo le suahau. Ma ngai e ia e maliu se ka ngaka e lai tau le leia. E le upu whasamoa le mua ngana le whasamoa. E le leilo maalo tau sa afia. Na I lolo maalo inosia. So se mea e maalo ai le whalitua lea. Ai longa i eise se ika. Ka kuwa ai e boni maua whalitua I misia. Ai sea, o lana ata ata. Kere I loa le kani makamafuka mai lua fesfulu lima ma le uso whaife au ma lona whalitua. Penga eise kani ngau ai e ko aki ngūr whalitua yang maadi. Tu lo le suafa. O hangi ngō winga e whai pia uraku le whanu. Pia macho mafuta. E leo se tangata e tautara so. Ai whaali yo na winga. Le tua tua. Le nā tua o le tua. Ai ora. Ia maa ia poko son monga whai kala poko son monga. E sili le tau lea. Nei lo le suau. Suau ia ke ka whamkala le si la fia umea o na le tua le kahau o le suau. Ai sia mea lenga manga ia le melo tau le lea. Ang sos ka ngaka kau le lea. E iai umafu o le anganga I kongo ngaka tau le lea. Beio le tinalea. E alofa. E mea umaa. Iai ma le mea ngai muli muli mai. E le whaatula fono ina mea whapenga so se mea. Le lei e whai molele. O le talo nei afi afi. Uso. O whaiaku le. Aso tata noa ino e maliuia. No whalitua. O whaanongo mai lau kangoa. Skangakai. Koa reo. Ake noa le leile fina ngalo le tua. Peo le upu. O talo ia whamawhana pia le tua. Anga le lei pia le tua. A mese so watali. Sunga whai evanglia. Le jai pia le anga leo le tua. Pam nia foi le tua. Mai e whamese le tua. Sunga te tai e mese mtanga luenga. Sunga I whawhengainga o lato whalitua. Ia jai le anga le. Ma whananga le tua. Mese o ainga ngalua. E jai pia le anga leo le tua. Tala e whai le tua whai toa I mea muna mia. Ai jai le toa wha mamau ma toa wha loto le tua. Ile nei vai aso I fōwhanga uma. Whamania mai le tua o no tua whai su. Amen. Hallelujah. Ya. A umauna pai ultatu sauninga. Ya, ana tatu tula ile malfa alo tatu sangai. Ya, itu ya tu sa le falitua. Ya, ta umal tatu sauninga ni fiaf. Au ke mga kau ki usul pe se hode. Mana ia le lanta. Wakula ngol sungal fa ngai. God is good and all the time. God is great and every day. And God is awesome. You tell somebody. Yahweh sa upati via le tua. Avata lo forsa mo fa mai talo fa lava. Avata lo fa mai to mato mali tu le fa mai anyan senyon. Avata lo fa la ingolo tana fa mai Ohio gozaimasu. Ya. Olo e ngoa o tango moa fai malie. Taifu sa wile mau. Aile fa uina le sa uninga le tatu maftanga. E mua o na muliatu li faftai. Le sunga le tama fa au. Fa pea le vasenga o fa whengainga. A fa le tua. A mese lava le usa o ona ya. Pasta valoanga. Mo le avanoa. Ona o le sauninga nei. O le sauninga e whapatoa e le kalesia I papatoi. Papatoi toi. Ia api o le wafa hawa e wha lia. Le aso le nei.
Se mea ina le leo le whanau le atua ai nofu whewhani. Amen. Hallelujah. Wa maua ili nei avanoa, e vele nei sauninga, e wha maawai e fo i le whare tua, e le tātou ngata ngā luenga i nisire nei, i e wha aftai la o tō tari wha aloalo, e tu sai, ma le wha atala ula mai, o no se avanoa o le tina, wa vitai fo i a uso au auna, le sunga i le whengainga i a Pastor Charlie Ree, mai si sunga i whai aonga, sunga fo i a Pastor T. Lau Lei, Pastor Levao, Pastor Nu'u. Ia, o whainga lava leo ma ua whaaria. E mate wha uo i whaiwhi au mātu tua. E wha pē nā o na maalosia i lea tua. E leanga ana wha uo i whi au la iti. Ia wā tile i ona whaatau mai titi. Ai wha pitai le whi au a lea tua me le sunga i le whai launga. Wha pitai lava i lau sunga se rafi. Leanga o a ngelu i o lo puipuia. Le ato la au po le mea na wha pē nā. Ona maua elo tātou wawa noa i lumo le atua. Amen, whaftai le upa malosi, wala ngona fo i le mawhanawhana i le loto, le atali ia i mese fo i le tamā, whapiesi o mātou a inga ngalua. Ia ai le whauina le sauninga, wha malulu atu i lau sunga le whaao, e iai fufuanga le a inga ngalua, pe a mai e le tātou sauninga, wha mole lava, a mai e le tātou sauninga, ai le momoli atu le sao le tina pe mawhai lava o na tau su mai lumu nei o tau sunga lava i whawhengainga ai mai se le pai o le tātou maftanga aua nei tu ua le nei whale le anga iai se whaaloalo tā ua se toi taulanga lava a le whare tua le tātou matanga luenga o nai mea la iti lava e momoli mai ai lona alofa ma ona mana onga e whai loa mai ai lo o tau angalelei. Mole la awana i tuar tātou mawhtanga ai a uma o na tau su mai leiru manei sunga i whawhengainga mole lava tau tia lalai ma tau anga atu i le ainga ia e se tau mawhai mai na o nai penisini lava ia mana i whaamalos tino wane nei afiafi ia whaamalu lua tuelo sunga le whaau ia meise le vasenga o whawhengainga whaamanuia le atua o tātou ainga ia tele sewe inga o le atua ia mula tātou taulanga no sia ia whawenene e ina lona suafa ai tu maulo tātou whātau waa ono Yesu. Amen. Ia la tātou tula. Whaalongo i le Wow.
pai al talo fai ole. Sauninga le fiafi al fa pai al taulanga. Hallelujah. Ale a tātou te talo. Au mauna mātou whaia se mea wale lei. Ona mātou whape atu lea. Vi ia oelo mātou atua. Ai fo i mai le whaatau waa ia te mātou. Pātai ta mā. Awasa e amataina le neisari. Lea fo i wa whae wina e lango fio. Pātai o na lau whaatasi mai. I le nei mawhtanga ta mā. E ala I lau whaunga le mātou tua na ufti ai mātou umalama. Mai le amataina se o mai I lona whaiwina. Ia vi ia lava oe le mātou tua. Awa ana le se noa oe. E le ai lava se mea mātou te mawhai. Mātou whaataita mā o na lau upu. Awala mai lau au na nei a fiafi. Ua whapena o na whaamafa na whaneina ai mātou. Ua whapena o na whaamafa na whaneina ai lau au na whai e mangalia e a moapi. Whapea foi le no whaalo. Lau au na ia maalie. Ai le ngata I lea o a inga ngalua. Au na foi o mātou mafuta le nei a fiafi. Whapea foi le li e nei mawtanga le li e. Mātou te whafo I atu le mi inga I ate oe. Whamanu ma le whane tanga lo mātou atua. Awa o mātou I loa. E le lei lava oe lo mātou ta mā. E whawa wau rava lo a lofa le li e. Mātou te talo le nei a fiafi le li e. Sau se taimi. O le a whapena ona. Mātou tāpe. Mātou wala au. Ia whapena ona e leo I mātou I lunga wala tele babu. I le toi fo I atu o I mātou I o mātou a inga. Talo fo I le li e. Toi sauninga fo I o le whaletua ia whalia. Ia whapena ona tai eli soi fua ma le mātou wola le mātou tua. O le vi inga lea ia whae fo I atu oe le nei a fiafi. Ma ia tu mau atu pea le vi inga e le loa. Mātou te talo whapa ia I lau fua I nei a fiafi no mātou tua. O e na lātou lafo ia whapena ona whamanuia I lātou. Pao ngā ina le lie. A wā lau whi au ma lau maruenga lo mātou tua. Whamanuia po I le atua I lau au auna. Ia malo aka ma pēr whatua ia sai. Ai maise le kāle sia. Ona le nei sauninga whaptoa. Ia lau au ona tai. Ai maise le lia whatua. Nofo whapea ngai ka mwhaletua. Se ia o lama. Ia lo mamatu whana. Mau katu atu alo mi inga e whamau lau. Amen e amen. Ia o le a whaafsanga I tātou a inga. Nā moli atu le sā o le au auna le atua. Ia. Ona wha umai leo vaenga o tutoi o lea fiafi. Ia e tusa fo I o le wha aloalo I le sunga I le whaafengainga. Le sunga I le whai evangalia ma inga ngalua. Ia. Whapea fo I le polo le lea fiafi.
whawhiangainga. Ia, so mai luma atu le. Tau te tai solo mo atu i a whalia, wha mole. Ia, toi taliu mai ai le wha umal tātou a whiafi. Tātou uma le manuia o le atua le tamā, le atua le alo, le atua le nganga pa ia. Amen. Ia, alala mai lalo. Ia, pālolo lava. Pālo lava le usai. O sunga e whawhia